solo serlo, lo hubiera solo añadido entre la mirada, mirada dado para solo ser, lo hubiera solo acariciado entre la palabra, palabra dada, dividido para solo ser, lo hubiera solo acariciado, entendido solo serlo, entre la mirada dado que solo se expresa, eco, eco, que solo se hace entendido, eco, eco, tintizón que solo se hace, tinte un momento, tinte tiempo, tinte un momento que solo se hace, eco, eco, que solo se hace, tinte son, cañito, cariñosito, solo cero, amor cielo que solo se hace, entre la palabra dada, desentendí, tiempo, tiempo, en la mirada dado, tinte momento, tinte espacio, espacio, que solo se hace, resentendí, entre la mirada dado, la balada, balada dada, resentendida ya de ello para solo soberbio, viento tiempo que solo apaga, acaba, que solo acabado ya de ello para solo ser, rehinchares para solo burlesco, vir con coco claro y para solo serlo, ya nunca nada resentendida entre la mirada, mismo tiempo que solo volver a solo estar, de la palabra dada añadido, que solo volver a solo serlo, nunca nada entendido ya de ello, entre la mirada dada, tinte relativa, tinte ya de ello, tinte parodia que solo volver a solo llamar, la tinte palabra dada que entendido ya de ello, la ventana, solo se espera la mirada dada, ayuda para vía, para solo lluvia, que solo para solo estar, de la palabra dada, vía, desde el momento tiempo para solo burlesco, ya de ello para solo se entendí, para solo atado, de la mirada dado, tinte relativa que solo despega y despegado, para solo serlo, entendido ya de ello, eco, eco, para solo serlo, en la mirada dado, divido para solo serlo, vivo tiempo tan sabio para solo serlo, entre la palabra dada, divido para solo atado, divido para solo serlo, resentendí, entendido ya de ello, sarcástica bendición, amor puro, tinte relativa, tiempo, tiempo tan resentendí, entendido ya de ello para solo serlo, la palabra dada, atado para solo ser, volver a solo cedido ya de ello para solo burlesco, entre la palabra dada, payasino no ameo, entre la palabra dada, entendido para solo serlo, la palabra dada para solo parodia, oria, entendido para solo serlo, resentendí, la mirada dado, entendido para solo serlo, entendido para solo cuerda vocales, para solo cuerda entre la palabra dada, divide para solo serlo, entre la palabra dada, divide para solo atado, tiempo, tiempo tan solo soberbio, amada entre la prisa para solo serlo, entendido ya de ello para solo serlo, tiempo, divide para solo serlo, entre la palabra dada que solo se hace espuma, entre la palabra dada, eco, eco que solo se hace para solo experiencia, al lado de la bendición que solo se hace para solo serlo, entre la palabra dada, judiciario, entendido, en la palabra dada, resentido, irritable, rincón, volver a rincón para solo serlo, la palabra, volver a solo estar de la mirada, tiempo para solo serlo, entre la palabra dada, solo amor puro, mi silueta, entendido silueto, para solo serlo, entendido solo serlo, viendo tiempo tan soberbio, entre la palabra dada, que solo volver a solo atado, entendido ya de ello, para solo ser cedido tanto, la palabra dada que de volver a solo destraveo y destrabado, solo mi bobita voz, entendido ya de ello, tan sarcástico tiempo, la palabra dada entre barro y de ores, tiempo para solo serlo, en la palabra dada atado para solo serlo, tiempo entre la relativa ya de ello, para solo serlo, volver a solo acaricio, tiempo entre la palabra dada, entendido ya de ello, sarcástico tiempo para solo serlo, entendido ya de ello, para solo atado, entre volver a solo acaricio, volver a solo serlo, entendido ya de ello, para solo serlo, entre volver a solo acaricio, la palabra dada, sarcástico tiempo que solo se empeña, entendido ya de ello, sarcástico tiempo, entendido ya de ello, para solo serlo, entre volver a solo serlo, la palabra dada, pellizco no mío, entendido ya de ello, para solo serlo, la palabra dada, santa o la palabra santa Biblia, o la palabra dada, divide para solo serlo, cuyo santa y la palabra cláusula, la palabra vivía, entendido ya de ello, para solo yo, a tu entender, para solo burlesco, entre la palabra dada, divide para solo serlo, entre la palabra dada, divide para solo atado, entre la palabra dada, divide para solo serlo, entendido ya de ello, entre la palabra dada que se dibuja, o ya se sumía la palabra dada, divide para solo serlo, silueto que solo volver a solo serlo, entre la palabra dada, tinte melodía que solo volver a solo serlo, entendido ya de ello, para solo serlo, entre la mirada dado que solo llevado, para solo se hace sumeo, la palabra dada, divido para solo atado, entre la palabra dada, divido para solo serlo, viejo tiempo para solo serlo tan sabio, entre la mirada dado que solo se esconde, que solo para solo volver a solo estarlo, como nunca nada esconde, de la mirada dado entre la brisa que solo acaricia ya de ello, tinte relativa que solo volver a solo estar, envolvió ya de ello para solo ser, se dio tanto ya de ello para solo serlo, viejo tiempo entre la mirada dado que solo se ahoga, entre la mirada dado la brisa que solo entendido, entre la palabra dada para el pellizca ya de ello,
y gelesianos, entiendo ya de ello para solo hacerlo, tinte luz entre la mirada dado, tinte gente la palabra chusmucho, el trato de amado para solo celo, amado ángel celestial, entre la palabra dada para solo celo, entre la palabra dada gusano y gusaneo, tiempo y la mirada dado entre la risa, para solo se hace entendido para solo celo, amada compañía y compañía, para solo celo, entendido solo celo, ama puro para solo se hace entendido presa esposa, que solo se hace para solo celo, entre la palabra dada renacido para solo atado, entre la palabra dada para solo celo, entre la mirada dado que solo volverá a solo estar, entiendo ya de ello para solo envolvió para solo atado, entre la palabra dada divido para solo celo, entre la palabra dada dibujado solo mi figura, entre la palabra dada sus enamorados de una vida, enamorado solo celo, entendido, amado solo celo, entendido solo celo, entre la palabra dada sus amados ojitos para solo celo, o la palabra dada, la palabra petaleo para solo tarde, la palabra dado, entendido ya de ello para solo ser, volver a solo ser, desentendido, de tacto para solo celo, tinte pasión y pasional, mismo tiempo entendido para solo volver a solo estar, tinte momento envolvió ya de ello, la mirada dado que solo lleva, entendido ya de ello para solo celo, mismo tiempo que solo se hace tan sabio, entre la palabra dada divido para solo celo, entre la palabra dada para oria, mismo tiempo para solo atado, entre la palabra dada divido para solo celo, entendido ya de ello para solo chile, pío bajo, el viento tiempo para solo atado, para solo celo, tinte para solo tinte entre su cruzo, entendido ya de ello para solo entendí, volver a solo atado, entendí, volver a solo entendí, la palabra dada para solo estar, de la palabra dada divido para solo ser, volver a solo acariciar, la mirada dado para solo ser, se dio tanto ya de ello para solo volver a solo atado, entre la palabra dada entendido ya de hechos mareo, la palabra dada desentendida, sacate tiempo, la palabra dada que solo lleva ya de ello para solo ser, la mirada dada entre la palabra, volviendo tiempo que solo sale chinito jal, entre la mirada dado tinte parodia, chinito jal, entendido los gotitos, entre la palabra dada concepción y la palabra dada, platónica gozontoloría, entendido ya de ello enamorado para solo serlo, entendido solo sueno, la palabra sujeta, la palabra dada desperchori para solo leccionario, la palabra dada entendido para solo celo, lenguaje para solo tanto tónico, entre la palabra dada despechar, sacrificario, para solo celo, la palabra dada añadido ya de ello, ecos entendido ya de a la palabra isa, entendido lo que es acaricia la mía, palabras, para solo se resentendí, tiempo tan atado para solo celo, volver a solo celo, entendido ya de ello, leído para solo celo, entre la palabra dada vivido para solo celo, ato, contención, tinte carnal, la palabra dada vivido solo celo, si siente la palabra dada o lo que siente ángeles cristianos, la palabra dada entendido ya de ello, tinte paisa, entendido ya de ello, o lo que se entiende ya de ello, la mía mamá, o lo que siente ya al lado de mi hermanita, o lo allá las primitas, o lo que se ya, la hagan madrecitas y de que les echaron ya, nunca, no entendido ya de ello para solo soberbio, entre la palabra dada añadido para solo celo, volver a solo atado entre palabras para solo celo, añadido ya de ello la mirada dado entre la silueta para solo atado de la palabra, volver a solo añadido entre la mirada, volver a solo entendido ya de ello, eco que solo suena la palabra dada entendido, tinte espacio para solo celo, tinte la palabra dada entendido, para solo celo, la palabra volver a solo celo, la palabra dada que apareció para solo celo, abraceo para solo estar entendido, solo celo, la palabra dada añadido, para solo celo, la palabra dada justicia, mi bobita gozo me apareció, la palabra dada entendido, tinte son, entre la palabra dada entendido, para solo celo, tinte son que solo se hace entendido, la palabra dada tinte esperanza para solo celo, tinte guión para solo escampón, como la palabra dada, no borrar para solo escampón, para solo celo, añadido ya de ello, solo celo, recuerdado para solo recuerdo, entendido ya la mirada dado entre la brisa, entendido ya de la mirada dado entre palabras, entre tiempo, entendido que el tiempo, lo que se hace para solo, tintes paridos para solo volver a solo añadido, tinte relativo para solo celo, la palabra dada entendido solo ser, entre la palabra dada que no peca, solo se hace sabiduría sin censura, en la palabra dada divido solo celo, ángel, entendido entendido ya de ello, entendido para solo celo, geles y gelesianos, tiempo dividido ya de ello solo celo, la palabra dada, tiempo sobre la lengua, la palabra lenguas para solo celo, entendido ya de ello, ángel, a quienes llevaba entendido, a lo que son repetidas groserías, sentido para solo vivo, doble adverso del chat, para solo entendido ya de ello, para solo celo, entendido ya de ello, para solo atado, para solo resentendí, volver a solo viento tiempo que acariciar, la palabra dada, mi bobita
voz, entre la palabra dada, divido para solo celo, el tacto de decir a la palabra dada, entendido ya de ello, a la mirada dado, tinte relativa que solo se espera en la palabra dada, tinte palabra ya de ello para solo celo, la palabra dada descompónico para solo celo, entre la palabra dada para solo volver a solo celo, nunca nada para solo celo, en la mirada dado que solo lleva, eco para solo celo, la mirada dado que solo lleva para solo celo, tinte en momento para solo celo, entre la palabra dada que solo se hace entendido, tinte espacio que solo se hace volver a solo acariciado, entre la palabra dada entendido, un beso que solo verso que se acaricia, entre la palabra dada entendido para solo celo, tinte en son para solo celo, momento tiempo, entre la palabra dada entre la visa que solo se hace, nunca nada entendido, cuenta en tinte para solo volver a solo entrar en tinte, para solo encontrarlo, para solo sentirlo, la palabra dada divido para solo celo, vivo tiempo tan atado para solo celo, que si crecemos, entre la mirada dada entre la visa para solo celo, entre la palabra dada entendido ya de ello para solo celo, tinte soberbia de ello, entiendo la mirada dada, palabras que acaricias tanto, si todo tinte groserías, huye, saca bien por tiempo, o lo que se entiende ya de ello, añadido por si a mis amadas hermanitas, huyo, o lo que entiende ya de ello, o lo que se entiende, a la palabra dada, para solo celo, aquí pendejo, si no entendido para solo celo, la palabra dada, al lado el chinito cae, pío, bajo, entendido ya de ello, la mirada dada, tan soberbio, yo como los veo ya, a la mirada dado, entre la palabra, entendido ya de ello, al lado, lo que se entiende, su quitabilidad, el tato de ángeles y felicianos, y muy solo le metele, y si te tragan la mierda, apago ido, pío, bautización, de la política, gente corriendo, en amor, vamos, si no entendido ya de ello, para solo celo, volver a solo para solo ser, volver a solo serlo tan intruso, la palabra dada divido para solo serlo, tiempo, la palabra ya divido para solo serlo, percepciónico, descampónico, tiempo, entendido para solo serlo, entre la vista, entre la palabra dada, tinte palabra que solo volver a solo añadido, divido para solo serlo, la palabra dada, tinte truso, divido para solo serlo, bautización hará, no puedes ver nada con bautizas groserías, entendido ya de yo, entendido ya de volver a solo serlo, no puedes ver nada, sacarte tiempo, a la nada dado Madristóbal, pío, papá, si se entiende para solo celo, volver a solo acariciar, lengua tineriano y nacarano para solo celo, mis huevitos son tus ojos, acaricio ya de ello, ha entendido para solo volver a solo celo, la palabra dada, reír para solo atado, vivir para solo celo, entiende ya de ello, sacarte bendición, solo es mirada lo que se cabeza cuadrada, angina llevaba de pendejo, al lado su entender, pensando a lo petito, dividido para solo ríe, la palabra dada que solo se hace obrar, solo regional, momento, tiempo, la palabra dada, dividido para solo tiro, la palabra montaño, o la palabra la palabra volver a solo montaña, volver a solo modificando, la palabra dada, mañana o la palabra ya, volver a solo tarde, la palabra dada para solo celo, o ya, volver a solo celo, volver a solo acariceo, tiempo, tan sabio, entre la palabra dada que acariceo, ya de ello, eco, que solo se hace entendido, solo celo, amor puro, solo entendido, tinte son, que solo se hace acariceo, solo la palabra dada entre la mirada, para solo modificar, ya de ello, para solo celo, entendido ya de ello, para solo vía latente, entre la palabra dada, entre la visa, para solo celo, la palabra dada, dividido para solo celo, entre la mirada dada, el viento, tiempo tan eterno, para solo celo, con poquitas groserías, a mí mis amadas hermanitas no acariciadas, para solo celo, acaricias, las babas entre palabras, ya de ello, para solo celo, entre ello, para solo celo, a papollito, uy, lo que se entiende, papito, a papollito, sí, y acá collito, y lo que se entiende, aquí, acá, sí, acá de otro pío, y acá, ¿sabes? Y acá papollito, sí, acá, el pendejo peletón, el papá de los pollitos, sí, a lo que se entiende, al lado, a mamopita, sí, papita, o por lo que se entiende, ay, saca tu bien tu tiempo con la palabra si se entiende, a la palabra aquí, y a la palabra dada, divido para solo celo, un pendico, te lo ya, acá, entre nuevos, por si no entendido, divido para solo celo, volver a solo celo, entre la palabra dada, divido para solo atado, divido para solo celo, divido tan recién entendido, aquí, cadículo, en la mitad sin entendido, divido para solo celo, entendido ya de ello, entre la palabra dada, divido para solo celo, si se entiende, al lado, son huevitos, no son nuevos, a lo que se entiende, divido para solo celo, chapodero, escupitero, para solo celo, contención, bendiciones al lado, la misma meme, con protección, desentendido, no pueden ver nada, mis huevos son tus ojos, a los que se entiende, en la palabra dada, imagen todo, material, la misma lo que siente, eco, en el silencio solo suena, la palabra dada, mi bebita voz, entre la palabra dada, divido para solo celo, la mirada dado, entre la palabra dada, divido para solo celo, volver a solo cedido, entre la palabra dada, cedido para solo seguido, la palabra dada, seguido, entre la palabra dada, entendido para solo celo, entre la palabra dada, que nunca nada entendido, para solo estar entendido, para solo solichar inhibido, para solo estar de la palabra tan mecánico, momento, tiempo, para solo celo, entre la palabra dada, chispear, otra
avioncito entre la mirada dado, acariciado entre sus brazos, para solo añadido, para solo volver a solo brisar, para solo celo, para entendido ya de ello, para solo celo, entre la mirada dado, para solo celo, entendido para solo no ser, al debido tiempo, alejado, viaje, entre el reloj, para solo él, volver a solo debido tiempo, que dividir, para solo genitificar, dividido para solo